Saluhutna mahita ruas ni huriata di bagasan dame dohlas ni roha di parsauran perminggota di hari sadarion. Songoni madak saluhutna ruas ni huriata di bagas tabe. Napatu pahon permingguan. Songoni madak kita na hadir di bagas joro itu hatta di mandogoton. Tapa uduk jal tapa serek marohata martang yang mahita. Marhite-hite gowarni debata ama. Doot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doot gowarni to di porbadian atu mo palangit dohot tanoon. Di pasaurhon madamena tutod di tabe. Amen rap kita madoktang yang tay. Ali Yesus Tuhan nami. Bereng hami nadison. Pinar mahamido hami saluhut na nadison. Saya siro hamdi hami say pangulu hamion. Amen. Maredehita sian buku de nomor 565. Hamu tuau, hamu akan aloja jalan asorat, asa hupasonak kamu, jakon hamu ma awaku, marguru ma hamu tuau, aina labok doau jalan aserep marroha, asa dapotan hasonangan todimuna, martang yang mahita. Ale debatana sokal jalan abadia, mauliate mahudok hami tuho. Alanong disodangi ho marhite-hite hatam. Dopakom mabohim tuhami. Jala perbadiai mahami. Marhite-hite todimi. Lahu madalani ngolu namion. Togu-togu mahami asaunang manibil hami siad dalam munatigori. Dohot nasitongi. Bargogoi mahami. Lahoho asa totong hot haporsyaw nami. Diho salilengi ngolu nami. Amen. Didongani Tuhan debata mahita saluhutna. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Tajahama hatani debata sikat nipatik dihita sadarion natar surat di poda tolu ayat napalimahon. Marhaposat tu Jehovah mahosian nasaroham. Jala unang marpangusadea kotu pikiranmu sadiri. Ido sahatna rap hita mangidogogo. Ale Tuhan debata sai pergugui mahami mangulaon na hobar tu hatami. Amen. Marede hita siap buku de nomor 172. Romi dari
ni debata. Ale Tuhan debata amanamina di banua gijang. Para si roha mi dahalak na dangol. Naroro hami perdosa tujolom manopoti dosa nami na gudangi. Ima akka nasian tubuh-tubuh ni roha nami akka naroai. Do sian pakatayon nami na soture. Do sian pangalasyon nami di hatam. Ro di hisap-hisap ni daging nami na sailaon. Na tersolsol bagi rohami nuaing ala jujut hulaun hami akka namaralo tulomo ni roham. Alani tamasi tutunian hona uhum hami. Tung labas ni roham sabing do ubayan sumago hami. Ope, saya si maroham di hami. Sayunang balos sotu hami khobar tu dosa nami. Saya sama dosa nami ala naung muse mudarnya nak holongan ni roham. Duluk Golgata, agup ni saidongani mahami, ingani marohanami marhite tordimi, asalam ture roha dohot parange nami tujuloanon, hobar tulomo ni roham, di bagasan guarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Bigima baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosa. Songon sitong na mangolwa hunin na Tuhan Jehovah. Tung na sulomodo rohaku midah hamamate ni halak parjahat. So ikon midah hamamulak ni parjahat itu madikod dalana. Asa mangolu ibana. Asa ngapom ma di debata na di gijang. Amin. Maredehita sian bukwede nomor 356. Di mingguta di manuguton imana gabi patujulo ni jamita tersurat siap pesalmen 110 sada mamukka may sada sa rodiay 10 tajahama marsoring-soring. Haleluya, pujiokku ma Jehovah sian nasa roha diluhutan ni akka partigor dohot di huriai. Balgado akka pambayanan ni Jehovah naluhuton ni sude akan alomo rohadisi. Hamuliao dohot hasangapod do parulaon nai. Jalahot do jongjong hati koranna. Jalahot do jongjong hati koran nai salilengi lelengna. Nungan dibayan ibana sada parlingotan ni halongangan akan nabi nain Pertingkan basa jala para siroha do Jehovah. Nunga diparbohali akan nama kabiari ibana. Diingok dopa dan binahen nai ro di salilengi lelengna.
Ngadi pabotohon tu bangsona gogo ni pambahenan nai. Mangalehon tu nasida parjabaran ni akka parbegu. Asitonga dohot uhum do aka pabahenan di tanganna. Sitong do sude aka patiknai. Odo akai ro di saleleng-lelengna. Dibahen di akai di bagasan hasitongan dohot habonaro. Nunga ditongoson ibana haluaut tu bangsona. Dipatikot do padan binahen nai. Saleleng ilelengna nabadia jalana sokal do kuarna. Biar mida Jahoba do parmulaan ni habisuhon. Maruli hapistaran nasumurung do sude akka namangula hossa. Odo baritani ro di saleleng-lelengna. Ido sahatna martua mahalak na ubege jala na upeop hatani di bata. Amin. Maredde hitasian buku edde nomor 475. Tidak koma hapur siau tai martang yang mahita dia dopan ni debata. Au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosa natu mapalangit dohtano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai. Imana ni tubuan ni si Maria naga begabe siatot di perbadia adorang suabubuhan. Ido tuatan na tumaon na birni penghukuman di silatus nama te terpajal do ibandi hapnor sila natua tuban matoru dong ditano namulak mangulu di hari patuluhon nama naik susu lahundu siamu di bata Jahoba amanai parguguna suatu dosa ni isima ibana pai mamulak suku tutano on mangu mialak na mangulu dohot namate au porsea ditodi purbadia jaladok sada huria nabadia Uriah atau penelak Kristen akan abadia. Do diasani dosa. Do dihatai na mendok. Mulak mangulu suku daging ni alak nang mate. Do dihanguluan na sudah. Amin. Mare dehita siap buku ede 460 sada. Amanami na uso pahami marhite Yesus Kristus si balua hami. Apala ditikyot Tuhan marpungu hami di son. Akka yanakomu nani haolongan ni roham. Alania li Tuhan nina baribadah hami apala ditikyon. Lehon ma hatorangan ni pikiran di hami.
Sai ramote hami sa luhut na Tuhan. Asa buyat tu si hami hatam nang sitang ekonom nami. Asimaro hamali Tuhan. Marhiti Yesus Kristus martangiang kami. Amin. Salom dihita saluhutna. Hata ni dibata nagabe jamita di bingkutta sadarion. Imana tersurat di buku Lukas 4 ayat 30 sada sa rodi 37. Lasta payuti hutma. Jadi tuat maibana tuhuta Kapernaum na di Galilea. Diajari mana sida jupa hari sabat. Gabelongang dorohana sida ubege pudana. Ay marsahala do jamitanai. Jala adong ma di perguruan ini sada halak pertod di nahodar. Marsuara na gogo na ngiang bukon. Oe Yesus nasian Nazaret. Marhua ho Tuhami. Narodo ho habe mangago hami. Hutanda do. Nabadia ni debatado ho. Alai disonggahi Yesus doibana. Didok ma. Sipo. Ruar maho sianibana. Jala tu tonga ima disepat tutup dina. Doibana di bahi. Jadi longang marohana sida saluhutna. Gabe masih padohan ma nasida. Nabohano. Mardongan huaso, dohot gogo, dipaksa akato dinahodar, gabe ruar. Jala sarma barita na tu nasa inganan kumaliang. Idosa na taidehon. Nani haulongan di bagasan Kristus Yesus tuata. Akadamang dainang haangkin na pinaribot. Baik nadi bagas joron. Sunguni lang akadongan nadi jawuna masing-masing. Selama hari Minggu madi kita. Ia tema ni jami tatta di Minggu ta sadarion. Imana di guari Minggu Septuagesima gukwaso do hatani Tuhan Yesus mulu di bahasa Indonesia di dok perkataan Yesus yang penuh kuasa. Alia dong dosa ada ayat nanang si Piopo tarupani ujahahom maju na tersurat di Yohanes ada ayat 10. Gabe daging mahatay jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi hui dahami mahasangapon na ima hasangapon ni anak sesada nasian amai gok asini roha dohot hasitongan. Artinya
ayaton bui maju tatiuk jurupani adong du hubungan yon anungan di bagasat jami takta sadarion. Ya kadongan ia Tuhan Yesus na tua di mana tu luat Kapernaum. Ya Kapernaum sada hutan amet di luat Galilea. Boy dohonon sada tempat sinagoge. Tu sido lao Tuhan Yesus ditikki ari sabat di hatorangan naon. Imana tu si mengajari berjamita jala atarsomal do rupani setiap naro tu tempati itu yang anane atar di pajolo do akka tamue na dianggap na bui makatahon hatani di bata tarsongoni manaeng do tu Yesus on jala dang obbe na pertama kali rupani Yesus ro tu Kapernaum tu na di luar Galilea nunga beberapa kali sebelumnya ro tu hatta Yesus tu sinagoge on ye sinagoge on sarupa doon dot pertemuan ni akan aposea di halak Yahudi jala molonga arong rupani hati hai sekitar 10 kakak 10 keluarga na naing mabain pertemuan persekutuan dibentuk nasida ma sada sinagoge alana atardaudo molo naing beribadat nasida lao tu huta Jerusalem ima na adong bagas joro ditiki damang dainang nani hawolongan di bagasan Kristus Yesus tiki Yesus langsung mengunjungi sinagoge on artinya mengajar di mana adong donak kaneng di sol di ayat 32 gabelongang torohana sida UBG podana ay marsahala do jamitanai adong perbandingan rupani molo akka halak Parisi doho si boto surat maka tahun kata ni di bata di bagasan sinagogeon sai totong do di dokon songon hata ni di bata nama dok ia molo Yesus madokon hatana na tutu si tutu do na hurokon Tuhamu omma apalah hata na selalu ditampilkan di Yesus bulut rupani tapamanat taparate-atehon dia ka ayat-ayat na asing molo Yesus makatahon hatana tu aka natorok jadi luar biasa mulu pengajaran ni Yesus on sangat berbeda dengan pengajaran yang kana asing songon halak Parisi marang na si boto surat ahli Taurat bui tabereng rupani bahwasana pengajaran ni Yesus on mempunyai otoritas yang sangat berwibawa surgawi. Jadi imana di patuduhon ni pengajaran ni Yesus nang dihirape ditikil. Nah, ditikti nara mengajari Yesus di bagas sinagoge na di Kapernaum. Adong dulu ada kejadian na terjadi rupani
nama bahin situasi yang menggemparkan. Nah, may ima di ayat tulu-tulu arong di perguruan ni sadahalak partod di nahodar marsuara nagogo diagok kuma. Oy Jesus na siya Nazaret, marfuwa ho to kami. Narodo ko kami, mga ko kami. Tutad na do, nabadiyan ni Debatado. Tiba-tiba rupanya, arong partod di nahodar, ro, madokon. Mulo tabayak ko rupanya sonari. Di perkumpulan tao, di pertemuan sedari tiba-tiba arong roh sahalak marsuara na guru. Secara otomatis si tarupanik pemamereng tu si siwi. Ay siro, enakuhado. Pasti arong suku-suku di kita jala mempain kehebohan do ni situasi do rupani jolma nasongono. Damang dinang nanihulungan di bagasan Kristus. Arong hal na menarik rupani di soon nakaningan di perjudo di do rupani halat Yahudi macai longang dorohana sida mabigi hata ni Yesus tiki berjamita mabay pangajaron tunasida mahata ni Jesus nagpuaso. Jadi tabereng ternyata nakulat jolma na magbigay jamita ni Jesus on. Disot tidak. Tiba-tiba muncul sadahala partod di nahodar. Partod di nahodaron na kerasukan setan. Jadi halak na kerasukan setan mon, ia ditanda musedo Jesusi. Songon atas surat nakaningan di ayat 34. Ui, Jesus naro wabiho mengaku hamina. Jelas-jelas bidok kondison hutan dah doh. Nabadiyan ini Debatado. Nah, ada pengakuan sian partod di nahodaron bahwa sana Jesusi nabadia sian Debatado. Nah, di soal di pasurut kita bahwa simbolis be jelas-jelas ita dari mana do isi Tuhan Yesus. Jela di do ay nang mabinasa ho hamid ho. Dita kadongan ni haporsyaon di bagasan Yesus Kristus. Di son na di nahodar nakaningan jelas do arong pengakuan na Tuhan Yesus. Alay molo na margoar setan manang na sibulis tetak lo setan. Nah di soma ipatulungan Yesus rupani imana bahwa Yesus tahu membain sada ketegasan tu karton di nahodaron. Itu benar di pola disonggak Yesus songon nata surat di ayat 35. Sipo luar maho sanibana. So ketegasan ni Tuhan Yesus rupanya
Tidak ada tedeng aleng-aleng. Jadi mulu tu si bolison dangadong per. Tersungi manoengon na diok no. Mulu si bolis batetak si bolis. Setan ya tetak setan. Harus tegas. Jadi keluar dotong pudina hodar makaning setan itu keluar tanpa dang mahua ibana di bahan, artinya nadi songkopi mana sinak kanengani dang mahua tetap dalam keadaan sehat. Holan isap patut do pak tonga-tongani akka jolma nasoropi. Jadi dung dibereng akan nasoropi kejadian ini. Balamu tebalong matong jolma nasoropi mangide. Lima nak kanengan lagi ayat 70. Tebalong ang marohana sida saluna. Gabe masih padohan mana sida. Ay nawukado. Mardungan huaso do guguni paksak katordina hodar. Gabe ruwardo. Ya, artinya terjadi menjadi halongan bulut diakka jolmana torop narung di sinagogi. Ai di bodoh diusir setan jela haruar. HP molo ditikti pada saat itu molo adong misalnya partodina hodar untuk mengusir setan yang ada yang datang kepada mereka ini dang boy holak kata hara songoni gimana terjadi pada waktu itu. Jadi biasanya saya dong do ibek kalaki berupa acara-acara khusus, baik berupa makanan yang spesial, do acara termasuk mistisma rupanya. HP na di padulu Tuhan Yesus pada saat ini holan hata samping do di dokol sipo luar rosani luar si bolis nak kanengan ido mabaen jolmai semakin longang marohana sida mangida kejadian ini dihita diak karongan nasahap. Aduh persiajaran nanaing dapok tak dihita khususnya di minggu Septuagesima 70 hari sebelum hari kebangkitan Yesus. Gudang dohal na di batudu di jamidor rupani tuhit na buhi si bototta alai nyodol homa beberapa hal na paling utama bagian na berjolo didok tuhita patuduhon ma dirimu songon pangajar namar sahala didok tuhita saluhuna patuduhon dirimu pengajar yang berwibawa namar sahala bahasa kok pengajar artinya hataon dos dohita saluhutna bawa buru-buru ama-ama ina-ina namagodang danak saluhutna hita dos dijoloni Tuhane jala omma na dipangido rupani di hita gabi pengajar do hita saluhutna pengajar untuk di lingkungan sekeliling ta pengajar toh kayana kota toh kadongata nah minimal pengajar untuk diri kita sendiri. Dek kadongan nani haulongan di balasan Kristus Yesus mengajar nak kaningan macai mabain seda halongan abul waktu
begisa. Apa sabui terjadi songoni? Bui rupanya tak cek jo songodi do pengajaran namar sahala nabi naimi Tuhan Yesus son. Mulut tabain orang rupanya sukus kunon bahasa dewi pengajaran ni Tuhan Yesus bersalah. Mungkin secara spontan lah kita medok pun, nggak jelas deh. Tuhan Yesus sih, Tuhan di mana? Nah, mungkin kita berkata seperti itu. Nah, aleng adong rohal nah si parwahonota puasa terjadi songoni artinya tabereng jo sisi ni Tuhan Yesus sian sisi hajol maun di mana alana Yesus jol masih itu di mana nah ison molohu taparate-ate rupani mana Yesus mengajar artinya sesuai doi mana pakkatayonna doho tu perbuatan didokon manang nasungu dia pe di hatahoni mana jala ido diulahot tu hatta Yesus dari sisi kemanusiaan na perlu tateladani rupani sian ibana nungabohano kita artinya kita sendiri mengarimangi ngasungul dia kita sebagai sada pelayan apakah kita sudah menunjukkan suatu ibawa kuasa rohani nah itu kita sendiri nama notuhoni baik selaku jemaat rupani kita asa unang selalu kita mengandalkan diri sendiri nah, jangan mengandalkan diri sendiri nah risoknya mengandalkan diri sendiri artinya AHP menjadi milik kita sendiri baik gogo, baik pikiran, bahkan titel yang kita sandang sekalipun itu jangan kita andalkan ketika kita dalam pelayanan. Nah, yang sebenarnya sesudahnya ini berguna artinya dalam membantu pelayanan. Nah, jadi bermanfaat ya bermanfaat. Alai unang gabe menjadi satu yang kita andalkan, kita banggakan. Oma molo di jami takuna lewat ya huruf rupani molo nunga sa sesuai ahanata rancang berjalan dengan sebagaimana mestinya. Unang gabe merasa hita arsitek ni ngulon kan itu huruf ini. Jadi dosdo nanidok naliso. Jangan kita mengandalkan diri kita sendiri. Apapun yang kita rancang itu. Ai benar di luas debata dulu terjadi, makanya bisa terjadi. Nah, itu artinya yang kita andalkan itu adalah Tuhan kita. Ima sebagai bagian na parjolo na nang sipatuluh nota sebagai pengajar na berwibawa na marsahala kita di tonga-tongani ngoduta na baduahon hati-hati asa maksudnya kita hati-hati kita setan juga memasuki bait Allah atau tempat suci. Omana peduahon nagabi na perlu renungkan rupanya. Tapi orang nak kaningan di sinagoge, mulu sinagoge on ima tempat suci ni hala orang Yahudi. Di sado halaki marsiajar hatani debata. Jadi
Tiba-tiba adong rosa ada per todi nahodar menggugai acara Nina Sida di TKI, di mana mabain kacau, terganggu ma acara di peribadatan Nina Sida. Jadi Oma rupanya di Papua atau kita bawa sana, ya mungkin saja pada saat ini di dalam pertemuan kita ini, ya kita tidak tahu si setan lekani kan adong do dison melayang-melayang gimana, manangi-nangi, mamereng-mereng hitaon. Cuman dia tidak punya otoritas karena kita percayakan menggambar tangnya kita nakkan yang semulai isan konsistori satu di itu. Tak percaya on sudi ibadah tahun di bagasan pengawasan otoritas Tuhan Yesus. Nah, om mana taha percaya, makanya kita sedang diganggu. Jadi, boy do diganggu, boy saja do diganggu. Ayo mulu sering rupani mulu ya taparruahon mulu tiki adong merjamita ulu do gaur di bangku kan masih buitan masih ada mungkin hal seperti itu. Ada yang mulu tiki memang mama dang adong ala itu hitan apalah semari. Nah, bahkan di keluarga sendiri kita ikon hati-hati do di son. Alana si setan nakaningan juga berusaha do membuat kacau balau setiap keluarga. Gudang lu cara nari pakai si polisi setan nakaningan ini mengarasuki anggota keluarga. Tidak selalu persoalan besar dan rumit. Nah, artinya coba kita pikirkan, mungkin ada nih hal-hal yang sepele kadang-kadang ini bisa memicu persoalan di dalam keluarga. Tawais julu sada contoh. Contoh kebiasaan misalnya songon odol apa namanya untuk obat sikat gigi. Nah, dalam hal pemakaian odol, contoh si bapak di dalam rumah dia biasa memicit mulai dari ujung, dari belakang, kan? Nah, habis si ibu sembarang saja, suka-sukanya mau di depan mau di tengah, demikian juga anak. Nah, itu kan hal kecil. Bagaimana mungkin si bapak berpikir bagaimana ini digunakan secara ekonomis. Nasing ya bagaimana pemakaiannya bukan masalah ekonomisnya yang dipikirkan, tapi bagaimana gampang menggunakan kan gitu. Jadi hal kecilon lakaning begitu misalnya dipantau, ini beli perbedaan bisa hal namet itu hal kecil itu. Dan bahkan hal-hal yang lain. Makanya di son asa hati-hati kita. Unang olo kita di juju si polisi. Jadi ikut taka harus kita kalahkan dia. Itu nari son. Molo tabereng jo rupani coba jo tabereng di Sada Musa 4 ayat itu. Sada Musa 4 ayat itu. Coba dibantu satu orang membacakan.
mau lihat deh, kujaha seulat mai di bahasa Indonesia, bahasa murah tatusi. Apakah mukamu tidak akan berseri jika engkau berbuat baik? Tetapi jika engkau tidak berbuat baik, dosa sudah mengintip di depan pintu. Ia sangat menggoda engkau, tetapi engkau harus berkuasa atasnya. Jadi tergaris bawahi rupanya harus berkuasa atasnya. Ikon hodo mangarajai sa. Jadi itu nak kaningan benar pola itu hati-hati kita. Berarti ikon kita do mangarajai aka si polisi. Unang Allah kita di penjujur. Lima sebagai nak kedua na nengsi buat tota tapeyok di bagasan jamito. Nah selanjutnya na patuluhon ai sido naolo dirasuki setan manang roh jahat. Dia kadongan ni haulungan di bagasan Yesus Kristus. Molo berbicara dalam roh jahat. Gudang dona bui dijelaskan sebenarnya dijelaskan oleh Bible kita ini, Alkitab kita ini. Sebagai contoh, mulu tabiat jahat di ayat obatin, kelicikan ni si polisi, tiki menggoda Tuhan kita, Tuhan Yesus selama di padang gurun. Nah, ini kelicikan ni setan. Nah, alana setanon termasuk makhluk yang jahat dan kejam. Di bawah kendali ni iblis. Jadi sering do jolma di songkopi setan. Manang tinggal setani di badan ni jolmai. Budo taberengon artinya budo non tajahajo di malang di bagas sendiri. Jehovah maju semua contoh-contohna mulu kasetan na dipakai di songgopi setan jolmai tersurat do di Alkitab. Dibain gebe bisu mengungu tersurat moi di Matius ayat 37. Dibain jolmai gabi mapitung tersurat di Matius 12 ayat 22. Dibain mersahit solpot di Matius 10 itu ayat 10 rodi 10 ado. Dibain muse arung sahalak buru-buru mersahit nabukku bungkuk punggungnya di Lukas 10 ayat 10 sada. Jala adong do sampai berbuih mulutnya berbusa di Lukas ayat 30 sia. Artinya ima sebagai contoh rupani bahwa sana gudang do jolmai olo disonggopi jala diingani oleh si polis nakaningan. Nagabe kembali tu pertanyaan nak kaningan isi do naolo dirasuki oleh setanon. Nah, secara umum na tajaha na dirasuki setanon imana perjulu halak naso olo porsia tu Yesus Kristus. Nah, menjadi catatan di kita halak naso olo porsia di bagasan Kristus. Akka omana sering di songgopi akka sibulis nak kaningani jala tinggal mana si maringan. Jadi artinya gudang do naso porsia tu Yesuson bui tadokon adong do na beragama Kristen tapi Kristen KTP
Jadi dia punya agama, tapi tidak menjalankan agamanya sebagaimana mestinya. Nah, jadi ima akan naolo di songgopi akan sono sibulis nakaningan. Jelas dong, molo na betul-betul kita mengalehot derita Tuhan Yesus dikuasai oleh Roh Kudus, kita pasti selamat terhadap setan onak kanengan. Di mulu di surat dison di sada Yohanes 4 ayat 4 bagian B idok rupanya, sebab roh yang ada di dalam kamu lebih besar daripada roh yang ada di dalam dunia. Jadi roh todi nali dilehon ni debata didirita masing-masing ubal gedui sian nasa todi na adong di sadok portibion. Persoalan todi nakaning narong didiritaon sering tak abayon tang tabake sebagaimana mestinya. Jadi ima artina di hita di dokter di son molo na di songkopi ni halak sibulus nakning ima nasoporsia di Tuhan Yesus. Habe ngadi yodolhor di hita asa totok kita mengandalkan Tuhan Yesus. Nah, kalau nggak dilihat dulu di hita masing-masing ton di nakning. Nebadua honima molo naolo disonggopi akka setan nakaningan jolma nasering atau mau terlibat perdukunan. Nah, Oma masukna dison terlibat perdukunan budu gudang masuk dan tujuan. Nah, lawai mana merda tu asa malum saikna. Adong sahik di mana, lawi mana tu dia tu. Asa malum saikna dangi. Lau membuat penjagaan di daging kekebalan tu asa tahan pukul, tahan tikam, tahan tembak dengan nasing-nasing doa jimat-jimat napurat tiar dohok majau arwah orang yang sudah meninggal. Nah, artinya orang-orang yang bermain jalangkung sudeno rentan doon dimasuki oleh roh jahat. Jadi itu asa hati-hati kita unang dapadau mesudi unang taulahu ni akka na bermain-main sunguni. Alana bebe rentani mana di ngasuki oleh roh setan. No paupaston. Bohado sarana hita mangalo mengadobi akka setan roh jahat. Mungkin na paling perlu tabotor rupani sebagai bahan di jamitata apalah di sadarion. Di sini dokter kita harus siap berperang. Jadi sudah itu kita siap mangalo sibolis, mangalo akka kuasa-kuasa setan. Jangan beri kesempatan kepada iblis. Surat jelas di Efesus 4 ayat 20 itu. Jangan beri kesempatan kepada iblis. Nah, artinya jangan kita unang kalian kesempatan tu si polisi mabai rencana. Nah, badua hon asa tapak kema aka senjata rohani. Nah, ya senjata rohani oninya tersurat don bui tajahan dongan di Efesus 6 tersurat di Efesus 6 tajahan non di
Nah selanjutnya unang hita mangangga enteng tu roh jahat setan unang talokon adang be setani na julu dialongi masai. Nah, HP kenyataan terhadapi sampai sekarang dan selamanya mungkin setan itu tetap ada untuk menggoda kita. Berusaha untuk menjatuhkan manusia. Lama sarung dongan kan. Nah selanjutnya asa unang murah kita terpengaruh. Jadi ikun arung do keyakinan di baga sediri tahun bahwasana kuasa Tuhan itu lebih dari segala-galanya. Jadi Roma kita itu Tuhan di baga sartangnya. Asatung mergugu kita mengadopi. Jala di ilian hamonangat di kita ganuk masing-masing. Jala di keseharian tapi totong mahita di bagasan tangyang di bagasan hatani di basa ima asa kembali nak karingat tu palahu kuhatahon di Yohanes ayat 10 nak kaningan gabi daging mahataing jala maringat di tonga-tonga kita. Jadi ima nanang si hamonak konota di bagasan pertarungan di nguluta si Ganopari. Nah di sarapton di tadi topik taminggu Septu age Simon. Gukhuaso do hatani Yesus. Jadi tahapor say mahatani Yesus nagukhuasay. Asa tung di palua hita sian akka ikatan AHP nama baik dosa di nguluta. Alana huaso ni Yesus sanggup baluahun hita sian cengkeraman ni dosa na naing membelenggu kehidupan ta. Tahapor siya ma Yesus naguk kuasai. Salom horas amin pasu-pasu amin. Kami do madok mauliate tu holi Tuhan apalagi tikion ali Tuhan diramoti hu kami dinamanang hatam labadi imahal itu Tuhan saya ramoti ma saduk ulu nami asatu kami makaporsai hatami namak kaporsai ho di tengah-tengah ni ulu nami asa margugo kami mangalo akasupian ni si polisi unang ulo kami di ela-ela di bagasan ulo nami asa unang mago kami asiro hamali Tuhan ramoti kami jala pergugui nang diak kadungan nami nasubui
Ima ada di akkana masa di hamolan nami ini. Apalah di pertikian ali Tuhan. Tuhodo kami mangalualu. Asa holi Tuhan na mangaliun akadalan nang bisa luhut akka ruas. Ima asa buhi kami bertahan mengadupi akka hamolan. Mulutung piadong diak kadongan nami terpapar marsahit alani tiada anonan Tuhan. Tuhodo kuasa kami. Asabui mergugu jalalam lehonom mutong hahipason disudi keluarga. Asabui hamung semer songon nasomal di bagas jorong. Sunguni nang akka digugus pengendali lehot Tuhan hagugu asa margugutong nasida mangulahon nakkaulon nang dihami pe sa luhut na masyarakat. Ajari hami ali Tuhan asa totong hami marroha banguluyon diak kasudi ahana dibahin mengadopi nama sawa dang terbaik kami lagi ali Tuhan ulat tuhodo pengaluan kami alani Markus ni roha rohani nah hodo menjagai kami di sadok ngulun nang di pernguluan nami be ali Tuhan saya jari kami mengulahon asa tung gabe jolma si halomohon asi maroham tangion jela uloy mapangilon nami marhidi Jesus Kristus si balua amin. Amin. Maridde hita sembuk kwede nomor 820. Salam damang dainang ang kinapinaribot na di bagas gerejaon dohot na di bagasta masing-masing. Malatema di amang pajamita sintu aja ni Robert Lumentobin no pasatun hatana luar biasa. Pasun itu hatta mata pangasahan di nguluta asamuna kita di nguluton mangaloni subia manang ahape. Luar biasa nang namura pasatun hatai Lalu dihakai saya ada doktor na puna disertasi nama katai tentang todi. Alai ibu itu saat hatai tuhita las marhata laos majakoni saluhutna. Nama nguluk kita non di bagasan tangi yang pangodianon penglorohanai mah hari ini amang sintu amal tua sinurat ST. Titing nama saya di Huriata di Minggu 31 Januari 2021. Na parjolo kebaktian Minggu itu Februari Minggu Seksagesima Bahasa Indonesia. Evangelium Yesaya 10 ayat 27 saha rodi 30 epistel sada Korintusia ayat 10 saha rodi 20. Do tema debatado hagogo otak. Mari Minggu kebaktian hita di Bagastabe songon sedarion. Jala parhado dot akaperhubas don tim live streaming hotma
songon namasa sadarion. Status ni huriata status lockdown dope minggu naro tanggal pitu dot minggu naro di tanggal 14 alani kondisi khusus dot kondisi umum na dong jonok tuhita dot dau tuhita asalas marohata nang pesong ni kondisi ta songon hata yang dituhata nakin nang sahat tuhita hata yang tuhata hata yang Tuhan Yesus margohik kita mangalo subia saluhut menengah HP subia dapat duahon sermon resort patupot tamai di hari Selasa 2 Februari di Hakai Perumnas Semelingkar masuk pukul 10 wib dapat luhon diakonia sosial songon naung tatitikon na 2 hari minggu naung tabolus sadarion dung sidung acara ibadah lasudu tatama pasaton diakonia sosial tu akadongata alanya kahabot ni rohan ang masa ditikin ang salpui na parjolo tu keluarga sintu Apriston F. Sirait idang boru siahaan na mangihut tu keluarga mang sintu Amartua Sinurat ST idang boru Malau na patuluhon keluarga nyonya nadabdab boru Silaban alanian non dusidu kita amen amen laos udu tatta do unang pula meret pehita sian inganat taon sonima soso di tasaluhutna namangihut na sorang nah di hari Selasa tanggal 26 Januari 2021 di bahasa-bahasa Tuhata do sahala dak danak boru di keluarga ni amang calon sintua Can Daniel Hutasoit ST inang boru marpaung hipas do dak danaki dohot naturasna mulate mari Tuhata nang mengalusi saluhut na tangyang pangidoan hagabeon di dongata sahuria tatangya koma asai pas-pas ibur magodang dak danaki gabe halamuan itu hata lastrohani keluarga huria dohot negarata na palimahon nomor sait ruas nomor sait di bagasan parsait do inang nyonya sintu air Panjaitan Polri Silaban dirawat omnam di rumah sakit Royal Prima Medan nasa minggon tangyakom ma asatibu malum hipas mulak tu bagas nabe suasonima dot sude keluarga hipas tapotan nasida tumula nasida sian rumah sakit sonima tong tanya tatu salu ruas nehuriata namar sahid nang penasida isolasi mandiri di bagas nabe nang pe isolasi di rumah sakit nang pe dia penasida tong mata tangyakon asa malun hipas boy mulak tu bagasna tu keluargana dot tulona di bagasan gogo dot las niroha titing parhepengon parjolo pilihan minggu tanggal 24 Januari 2021 na parjolo 271 ribu na paduahon 292 ribu na patuluhon 253 ribu pilihan diakonia sosial pilihan papaton 300 ribu subjumlah 1.054.000 pilihan na ibadah di bagas nabe stay at home tanggal 14 bulan sada 2021 situa je lumban turuan baru pangaribuan pungu sude 100.000 dohot pilihan diakonia maksudna pilihan pertanggangan na di hari Kamis pungu 30.000 jadi pungu masude 130.000 keluarga amang sintua emar paung baru lumban tobing pilihan minggu stay at home 24 Januari 60.000 pilihan pertanggangan Kamis 20 Januari 50.000 pungu masude 110.000 keluarga amang sintua em Tambunan baru asibuan pilihan pertanggangan Kamis 20 Januari 30.000 pilihan perpuluhan sian keluarga ni amata sintu ais papahan nahinan akenakonna nalong di jalan Kaperta Ujung 700.000 rupiah hamalateon tajallu hamalateon sian keluarga nyonya Siregar Boru sian Turi Opu Amos alahi pas-pasdo sude keluarga nasida nadi mendanon
Dot nadia ka pangaratuan nabi. Hamalation tuhuria Rp250.000. Tajal hamalation sian keluarga abang calon sintua Can Daniel Hutasoid ST nang Borumar Paung. Dina sorang dadana dina sida di bagasan Haipason. Jala di bagasan lastrohar na sida pasahaton hamalation tuhuriana kudangna Rp500.000. Naparpudi. Ruas namar ulang tahun. Nah dari Kamis tanggal 20 Januari 2021, Gokma umur ni Boru ni Huriata, Rahel Metanoia Sinurat, umur 17 tahun. Laos tiba sahat naturas nasida do, keluarga Sintu Amartua Sinurat ST nang Boru Boru Malau, Hamalateon Tutuhata Marahite Huriana, Tuhuria Rp250.000, Pendeta Resort Rp250.000, Guru Huria Rp200.000, Parhalado Rp200.000, LSC Rp200.000, PPR Rp200.000, Punguan AMA Rp200.000, PNB Rp200.000, Penguma Sude Rp1.700.000. Majelis Dot Parhalado Pasaton Selamat Tahun Baru Ma Tuborni Uriata Rahel Metanoia Sinurat. Gajang ma umurmu, sehat-sehat maho, lamaju ma nang persekolaanmu, dapat ma na pinarasita ni roham, mardame sonang maho dingolum, rap dohot sude keluarga besar Sinurat. Lasongan ma hata pangiduan do pakirimon di pasat majelis Dor Pahalado di sude ruas ni Huriata namar ulang tahun hatu tubuh, do ulang tahun parho ripeon na sa mingguon. Tuhan Yesus memasu-masu uhut mangaramoti hita saluhutna. Punguma sude hepan natapa pungu na sa mingguon Rp4.110.000. Rp4.110.000. So ni masaha ni titingta pinasama tu amang situa M Sinurat. Tapasada rohata, martang yang mahita. Jehovah debata amanami namar habangsa di Banua Gijang. Mole hati male Tuhan ditikyon nunga las itu turohan nami. Naong dipasahat na posom amang situa JR Lubatubing. Apalatak kasal Tuhan hatami sahat Tuhami ganop nadong di bagason kaparhubas bu perhaladom dohot tu sude ruas na mengikuti ibadah kebaktian secara live streaming di Bagas Nabi. Ale Tuhan tabay ma haporsyaon nami ganok Mercedes ada asa dijako kami huaso ni hatami jala ima pangasahonon nami mangalo akka tahi ni parjahat nasay naeng mangarongrok kami madabuhok kami ali Tuhan asa dauha misekko lasroha nami huaso ni hatami madipake kami ali Tuhan manaluhon sa luhut ni gulmi ni akasibulis na naeng mangago hami terlumobi mangago haporsyaon nami tuho ali Tuhan. Pasu-pasu mana posom napasahatok katami apalatakas ditikyon tabay habisuhon. Tabay akalas ni roha do aka pasu-pasom dinasida tusude keluarga. Ramoti na niulan ni tangan na le Tuhan. Asalam pakyaw mo do pedenggan di hari marsugot taduan. Manariason hatami di Huriam dohot tu ganuk jolma. Jehovah debata amanami mauliar tong dipasahat tami oleh Tuhan Allah buido pehami mabigi hatam di Huriamon ramoti jala pasu-pasu masaluhut akka parhaladu majelis parhaladu doa akka nasay tong mangalior rohana mangaraduti saluhutna ulaon parhuriaon jan guru huria akka BPH parhalado saluhutna
saluhutna kaseksi. Jala na marhobas ditikyo na li Tuhan ramoti saluhutna. Biking vokal pemain musik parageda. Tim live streaming. Dohot na sotar gorahami dope Tuhan nasay para dihod ingananon. Bui pakyon nami dengan ias. Jala las rohanami hudul di bagasan jorom na badiyaw na li Tuhan. Tabay pasupasum tuake na komuna say makubasi ulaon di setiap hari Minggu. Ali Tuhan terkhusus di tikyon asalam dinggad dope pangaridion nami dia kaulon nami tiap minggu. Marpungu doa kaparhaladom seresot midad sada marsiajar di hatam na yuluhon ni amang padita resot nanay ngadong sermon ali Tuhan di hari Selasa. Tungpe sehali 2 minggu kami marsermon ali Tuhan. Saya tongdo ramo tamu jala paso-paso musaluhu naka perhaladom satung boy kami marpungu mabege hatami marsiajar asal tung lab tikos jala dengan diatusi kami jala tabba pangatusion nami di hatami ali Tuhan. Ay gudang dope naso diatusi kami sa luhu na jala mangulu do hatami di bagasang ngulu nami molo sa ilam di persiajarami hatami lam gudang do kuwaso ni hatami di kilalahami. Ali Tuhan ramoti ma ulaon nami persermonon nami di hari Selasa. Pos doroha nami rado tamu jala donganamu amang padita nami mangulahon sa luhu nai jala ramotamu saluhu naka parhalado dohot yaka ruasmu naulo dohot di parsermononi. Di tikyon gomos di panggirohami le Tuhan di situasi ni huriam naikon terus dope hami ale Tuhan marminggu di bagas nami be ala ni situasi dohot kondisi khusus nadong di kota Medan dohok di bangso namion. Tuhodo pasahaton nami saluhu nai ali Tuhan. Pos dorohan nami nang pe di bagas nami be kami. Dang nama pakpurangi perpunguan nami nasongon nasomal. Terkhusus dang nama pakkurangi boha ali Tuhan persekutuan nami dohot panobaon nami tujulom nangpe di bagas nami ganup marsada-sada. Tongdo pangidon nami tuho ale Tuhan asalam tumibu ma salpu nama saon ima pandemi COVID 2010 sia marhuaso do hatami badawuhon saluhu nai jalaido paimai maon nami disido haporsyaon nami asa tung peboy kami mangulu sa hatu sadarion holan hatam holan haporsyaon nami di kuasaon ni hatamido na di pangasahok kami ramoti yakka dongan nami sa luhutna nahona di pandemyon mungkin merasa nasida serasa isolasi mandiri di bagas nabi isolasi mandiri di rumah sakit manang di dia penasida le Tuhan leom malas ni roha jala satung di boto nasida ale Tuhan hodo napuna saluhuna jala buido hatami pamalupon sahid ni nasida lam tabba ma haporsion nasida tuho ale Tuhan pakai akan aposom naung dileoko habis taron habisukon dokter para medis saluhuna aka tim tenaga kesehatan naung di parbohaliho nasida gabe habauran di pasu-pasum perpanjangan di tanganmu mangalehon hamalumon tua karuasmu na bigasan parsahiton dibigi hamin waeng ditikyon nyonya sintua rasmiun panjaitan buru silaban di rumah sakit Don Waeng di bagasan pengobatan alani penyakit tertentu
pamalum male Tuhan, sopak longos rohani jemaatmu, ala itu tu las rohanami di tikion nga di begehami barita sian inangi nunga lam tenggan ngatum lakuni si panganon jala nunga mulai pemulihan. Ali Tuhan moliati di pasatami tu jolom alasai di berek kodo jalasai di tugu-tugu hodo yaka yanakomu namarhabosan tuho ali Tuhan. Ditikyon lasia dorohanami udang aka yanakomu namadokon namangaleon hamoleateonna tuhuriam saluhukna yala di pekalahon nasida do balga di paso-pasom tu nasida lam ditadda nasida nguluna nasetong diramoti jala di paroroto ali Tuhan diopung amos natong mangaleok hamoleatenna tuhuriam keluarga ni almarhum situa Pak Pahan tongdo di pasu-pasu ho nasida terkhusus dia nakomu calo situa Chan Daniel Hutasoit ala di balung leoko ali Tuhan nagabi sihol ni rohani keluarga ngadi leoko tu nasida ya nakon buru moliate male Tuhan nunga parliling di paiba nasida on jala dipangidohami rap di huriamon jala dia lusihodo tang yang nami le Tuhan moliate male Tuhan tong mapaso-paso anak komon calon situa Chan Daniel Hutasoit dot inang buru marpaung asaboy madala to tanggung jawab ni nasida mangarorot yanakon nong di pasburu ne pasahato tu nasida asaboy nasida anak konon ale Tuhan gabi haboran ni pasu-pasum saluhu na pakyom mo do pe ale Tuhan para raton hatami jari marsugut haduan alatong nong gabi anak komodo buru nong di pasaha mot tu nasida ale Tuhan ditikyon las rohani buru nami Rahel metanuye buru sunurat di hari Jumat nasalhu tepat 29 Januari 2020 sada genap umurna 10 tahun. Ale Tuhan dihamalati kami do keluarga besar sinurat di pasu-pasu nang bolga di leoko umur nagajang di boru namion jala godang do piale Tuhan sidalananna di hari marsugot taduan terkhusus di masa sonari satokinai mana ikon mengikuti ujian nasional memasuki perguruan tinggi tuho dotong pasahaton nami saluhuna cita-cita doh masa depan ni buru namion songoni tong tu saluhut akar ruasmu na seumuran dohot ibana na berulang tahun di dabagasan minggon ale Tuhan na subuhi tarkorak kami sada persada ale Tuhan tabayu burnagajang pasu-pasu nasida ramoti leon kesehatan do kesegaran jasmani terlumobi asalam tabba hapor syaun nasida lam tabba do pe akau ucapan syukur baka molatehon saluhu ulu nasida tujolom ale Tuhan. Muliate mali Tuhan ditikyon nunga salpu perminggon nami ngasai perminggon nami ditikyon ali Tuhan mula mahami tu bagas nami be jala marsugot ulahon nami maulon nami songon nasomal tuho dotong pasahaton nami ngulu dohot to dinami aladang barani kami badalani ngulu nami ali Tuhan anggo soho di pangasaho kami bigi matang yang namyon ali Tuhan dari pasahat kami tujulom holan mangasaho gornya anakmu Yesus Kristus si Pangulo kami. Amin. Mari dihita sa bukid nomor 240. Sonodong ubon Tuhan, parueni mo
Jong mahita martangyang pasato peliata tu di bata. Ali Tuhan di bata amanami na di banua gijang. Hodo harorohan ni pasu-pasu dohot sileon-leon. Rodi akadingkan basa na mauliutus. Mauliate mausuk bahon hami tuho. Ala di pasu-pasu hodo ngudu nami. Hupasahat hami matuho diri nami. Nang sian na nilehon mitu hami. Say jalo mai gabi pilihan na khusus di hadapanmu. Asimaroha. Say pasu-pasu ma pilihan na hupasahat hami tuho. Asa huparhasyang hami i. Laho pati bulon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot tipor-tibyo. Buhay maroha nami marhite toldim na badiyay. Asa lampatar huida jala huboto hami. Gudang ni silehon-lehonmu di hami. Siajari mahami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Huhut pasahatop pilihan nami. Dalan lahu pasangapon ho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin rapita mangilu. Aliyama nami na di banua gijang. Say pinarbadia maakuarm. Say Roma harajaun. Say saut malumanur ham di banua tongon songon na di banua gijang. Leo matu hami sedarun hanguan syabari. Say samarusa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami tu kiu tu pangon suna. Palua mahami sian pangako. Ay huruna punah harajau. Doa aku. Rodi hasang ngapon saliling-liling na. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata mahita. Di soldakot Tuhan Dewata mabuhina tuhita. Jala saya asima rohana mida hita. Di dopakot Tuhan Dewata mabuhina tuhita. Jala di pasaur madamena tu tondit tabi. Amin. Salam selama hari Minggu. Salam damang dainan. Koras. Kudul majuhita di inganat tabi. Tapatota